Or Neil Daniel ger who chamach sa teachas bag o bwyltair. Derin dyn i rwyddi mar sy'n ar fi'n solchar o baswsiach ni hagan Sean Drewis. Cwy glwych ar macali nygys. Lawlys fwy. Frio my glych ar couple o'r hanna heinach. Ni ragroch sy'n ffôn. Cer dy ynys me. Cap'n Jason gyrchiartwn ros na rŵn o agol ach neil mis ag ir imocht gan siach o'n i enle dad. O tegym hw. Wel brianna. Ta mi le fáilte rúb fannacht an seo mat se bí gar a fannacht. Gur míle ma had a feidir. Gwn lisgeadan se sús í stór. Ní hechi bhfuil me gur bheith chu defa líb na táda. Ach mesú cean o'r bheisi befágáil. Níle sam, cur mi ceistir Jason. Cuid, má cailí. Áide, ach níl siomol o byd bacailte bhfuil. Wel, níl. Agus mar a bhfuil bhaid, nes cem fár úrtú a sin. O, tá mi se gaireach dá leán aisteach a feidir. Gwyl sé tsin inéintí hos an sin. Níor bhistí le mo inú gó a chanis breann te gwyl sé gael fannach níos fodde. O, mas i cen dochar a bhhaid nach mór a díal trúiad. Wel, tá troi am ób, go háirid go súsaí ar go íhfuil si. Ach tá sé tsinú colos a leab o chéan o hos a stairin sin a feidir. Cennearsta tak a baid. Ger bheith sawan na gobl píine bhhaid, ma ia gwyl postín ar y malach. Mes tú feidir? Bí cintil. Bwalin fannacht gyda yn teachtan se hugin ar einos. Ma ddys sy'n all right letsa. Tá sé sin ceach leor súsaí go briastar. Ítach, gur míle ma had. Súsaí goile, Brenna, bhí me cuioine bhil chuine. Beidir go bhéh tá sarú steach a geangan na siúmaréile hos a staire, agus bheith siúmar an duine sin agaí. Gur ma had a bhaireach tá ma tamar atá. Brenna lena, ní bheith choirí chuir, hiúr na ghuibe na eisce. Ach, barlinn colas a siomra céine. Agus ar einos, fágan sé sin siomra breis agad le ligant amach, nach fágan. Fágan stói. Hol man nach Daniel a laut le Susie. Ci fi reit sin le. Jason. Ys do hi bod sydd y cwrdal y molag eisiau ffost. Sy'n ni'r samcio wa cwyd i gyd. Na cyrraedd anod y clonion tu, sy'n wyl mae'r eid. Far i'r ger na rancha machwn chyd laudio. Far i'r na ran tu hyn o'r hiw wyf o ffost. Wel, ni hwg eisiau wadr o'r mach cyn sort calin sradi i hen agos yn sy'n da cwn y de ffog eisiau y di diawlyn sy'n ni. Fiw mat eisiau gwmpor hen. Mae teisi gompor yr chorrbi. I chreidym gwyl union lwms y sgwyn o Will Susie. Mae ciap o gymach ni smo ceil ac i. Cos yl roedd ei anach ni tinker. Torlian sé, Daniel. Porla sé am hain. Gym leis gael Pauline. Nir si gestag am hw aslw. Tá sam. Ach, nir cap me gymach tú cóisian aimseach sin. Ní cúis nóir ní smó é. Agus nach íon chun rud ag an ladig seasamh lei. Fach séintach mar ceil leise. Má tá sé ngrá lei nach cuma cé lei sé. Is common nod iadach. Is a cuivan mar Susie at home. Fi me gyrrig am a chwili iesach is a seal. Agus bé, fan go feici tú. Tini mi hot at wan lahol. Flahol? Ní féidir price a chud 7 cent na bích set. Ha, stoi gwn yn cart agot. Brenna, teor me seo sí ag burnínis agus in seo as a chraig. Wel, ni ac yn cen cwy vet si eisiau na iultu. Sro staint nach hwyl mór an aine de byrni bug seine. Teg a gwyl tu'r gras yn. Gapn tu'r mai tribio dat. Tro blodi feidir me hyn agus byrni gwni. Troch hans gyda can arwyr i sgeil synnys. Wel, gan air lat mar sin. Gwr maad, pe siat estal wn. Tran jo, chiach hwyl to. O, gymai, gybre. Anya. Lys, gyda fy sad. O, fan go feici me. Iff mysyn ciancha. Crymog. Fi hil? Sio. Tá me tuairt mo chuitéin gan ceafé chuit. An cáir agus a tárasán. Nach tú tá flahol? Bhirní seo an tairis cin dearnach. A me gur a déidir chuir le seo go bew. Tuigim, well, fág ama agus tíad me satarid. Right, tá go má.
te breile náda? Ní fós a bhirní. Ó mo chuim me fáí go ceapú an máir. Rinne mí agus na leid anteach nach nearna. Rinne bhí sé an as ar fad. Ach bhí míhall gcónig go máile nach chud láha nach bra. Út a bhíh sé handí fear chud deslávach leis bheit hart teach tar mé méidin ho. Na cinnta gorá. Gus daid a th bar le máire. Well is sí €2 an charity. Se bhí sé árálam. Rinn sé am ar fad ar léie. Ach me léon géir. Hís an fechttas peiblicht ar fád agus na pitríoch ar gribs chohort. Ní friúhéin ólas breise financiahacht. I friú a chaá Dit si bheith áte beh fa seo. Bheith an wacht. Út hat bhí dochas mór amsa go tucha sí bhile an nolig. Bhí sé an bhór le vins agus na cailíní. Gus leit a bresin an áid daine. Ach me léon níor tháinig. Se, well, is tócha nach féidir len tá eile dhéana iseach. Chuin ná loran na gcuimhidé go deocha sí bháil slán sábhailte. Sné, agus le cúna dé ní bhéar an fannacht do bháide. Brenna, tú me coppla nó a déilinn sin nach raibh. Home sweet home. Yeah, Bella, je zou het. Oh, eentach. Hoe moet ik gaan met Nancy? Niet heb hem gehoord. Oh, look. Ik ga naar net. Kan maar glegeren. Niet te glegeren. Hij is mee dit is er om zijn jaar man. Je hebt het in gerg glegeren. You know, Rihanna, tas het heentje gewoon een scheel norsen. Waar is je het hier? Wie is je aan het zien hele genoeg? Het is kom maar om zijn bulk te leren. Hoe is het toch als je Jerry en je baas al? Roosje, Brenna, niet meer keer wat er te maken had. Het is gaat als het tischkens. Goed is nou wat je zegt, loor, het zo met haar zo. Ik heb hem toe. Yes. Well, bij Gollard alright, en het is nog niet tussen naast en het het voor je. Ach, kielen is een gegaat toe van de maag. Ik schip voor Oscar. Roosje, is er wel let heen het aan me? Ja, wel. Gewoon mijn mobile signaarman zo. Even de mag mijn kerk liggen, niet wennen aan. Niet leven aan, niet smel. Agus, Rodwanelle. Niet het doet hij de gonjala mismo. Het is straf iemand. Het kan moeten zeggen heel, oké? Oké. Oh, wel sad is vader lumse gevech met een kalini. Is vader lumse gemeen met imi er vet de schacht in de elle gele. Agus Michelish. Man me aansaaselish. Vince, hoe zeg je daarheen? Wie aan je kar gast simpel. Agus immer triest. Er fa ie e woon 11 uur. Ah, Vince. Nou, Rieder, je rammt zich een maken, Vince. Hey, toen ik stoppen gevech met een welkoen en ik test aan een mansion. Na bakle, bij je touw. Look, bij mij wat, oké? Hiya. Doe je komen? Oh, to my carrot. Ach, gur ma hagad a such stoppen. Ah, je nou habere. Zo, ik doe koen een hoorschwitch. Marmacht. Una Irian. Driffer Joe, Katrina, nacha? Sja. Vince, shut die Una Irian. Driffer la Mac. Wie is ranken le Joe Shania fado. All right, just bullet. Agus de hein. De goede mee fi Joe. Ni malem de friblood. Passam. Sag je goed tussen. Kom maar. Agus de hein. Inter gevaar, ni la wava kasit. Goede mee gur kinal rail toen de lehen tusje. Bint u een radio nach lin? Wiem. Is mission toursker sinch tag radio pobl rasnoon de lehen tusje. Oh, good jazz. Chance good lusje me hu. Tá mé mar bhela go Russell room mar a Harlín sé. Is an just stor, gur míle mai het. Gur mai go tain. Chol me go danig Jason agus Susie ra sé ré. Bol si fanna agad sa go fáil? Oh, tá. Agus, could you what Susie walked? Susie? Oh, tá sí sin go bidéir.
Sa mwy céitúr a bhí an tchuid le máda sa chuir amach ó bhaidin go hí ach mam nachil tí siúd. A muir a sleintse? Dé tárá go bhfuil. A chearna nach máchaíní mé an námara a mé héna súl. Well fé ché tríhí Angela, níor me ná breanhhair bheitthe ná bac le leí. Bhí me héna dó híarna. A cha bheith cean méidem siúd. Un plát mór de sísin in sé máidin. Agus bhfuil sa ce a héana Angela ach go dtíor sí tiilearm. Well, na choirí an tau. Tású an go méid tú fós an róla nar bheits mé mór agus ráir mar an páiste seo a chu an ocratarm. An tuéis sin ceirta airt. Táda. Tá rud a cínte a chu aschuid. Bhí me smaoineh. Sílim gur cheartm do láir le taig. Cén fáin háid sin? Well, bháilm gachar a inseach dó, amach tíireach. Fónigs faoin leanamh. Ach, níl sibh mór le chéile cén watha dhéanach sé. Chaní me tíomh eile a haig nar cheap sé gur se fáil bháis. Agus a réanas, sin mud ceart eile donna. Well, le scéal fada dhéana gear, tá Jack í scír sa café í lete. Ní an sí má mána tá. Martin mé an preiscuid fós, a sé déanana tarcins mai. Cén fá? Mal bhailes go meach an scír agatsa. Tá sé tíntar de bhernaí agus an nachran ar fada. Gur mín mágaí tam ach tá faitim gúil sráí le an tam líon eile. Fangad is tú preis, sú níon tein nó. Is cumlam faoin preis, ní me ggéar an náte níosmó. Tá an bhfuil. Tá má fágáil rusnarú. Tá má rád hall mastan thoris job an fiáid. Íon tá mar iad bhfuil? Tá. Tam, tá me tíntar seach go náte. Bríon ceart cho. Ach tu gur dháin má machas. Ní bheith rám bheith brean sa strís a bhirnaí í neachtain rís go deo. So, chola me go mén tú séidir slí ag rang an éige? Bíú? Well, Brenna, a bhiste leitsúlacha ar seacham, os ru ag bhil scile dá. Tá branar. Well, bheit me ceistgart mar sin. Má ghlacan mis leis a gunra se, is le chuid is smóga cheafé. Conart? Well, sin cheist ná, cha mé ní ggéire, bheit an Jack a bhrúach.
Bernie, ní me sé géirí baint na páirt bhagan le seo. Ciarán, níl hánach ceist, go teiriciú mar zera. Sílim ná cuadam ceis mar sin ar agart. Right, well, mám sa gimach mar sin. Tá, bhar mé chuta sa. Ciarán, ag sé ar mar sin le túchuid. Right, mágad. Get an na busci sé fádaí an se lá nó le Ciarán. Ó, a hála bhí sé ciúna inniu ceap mé go réit an na boscí le chuirtasach go gaiilead haine recyclan ar nína. De híine? Haní tú go le bhágáil an sinna lá nó le bhí de híine. Ah, nílan, tá me chuní a chuir sa stór. Ach ní láte bis a stóraá. Tá, réit mé áit níos luithe. Brenna, fá gamsan na busci sin is speisial handel te múla sada le déileh as a grúbín, sfeidle me a chusísan tú sada húirtí bháile. Ní lá ciún ar mór an stéadar. Tá ganna. Na fá an dúna lua mar sin. Teige? Bhil ní bhena na teachtasteach, í nálach beag, a chalrúd ceanna echab sa bailí bháile. Ah, sílim go cartún an áit a chuinú lascailte. Cé bháin deola a chuin állascail mar mena na teachtasteach. Ah, go feather. Aha, dín dearba a ríide. Gláán suas an áitsin is agus roiite me sin na buscail sem mar thar. Bhacht an carta chu sinna dain? Ie, hannig. Níor an letar an na táta dó. No, nero. No. They're really cute nach well squeaking in bed when you Oscar. Tá, yeah. You know, they're really good to ask her chimna sharing. Fi. Well, chromis a cort eich sy'r dws. What do cort eich? As well as Katrina. Dad, can I meet here lad? Does she brish the sauce in it? Just find them aqua. Ní rá na corta, okay? Right, chuir mis a glas ar doras. Chuna hocacha. No, fá gamsa, chuir me hen glasir, na bhil. Right. Ní rud a bheith breachta na bheith glasir isio po héis lách waib, na fiar ma hir, Yeah, sphere cleansa. Right, hacha, feici me máir a húla cúnti. Right, slán. Slán bhach, slán. Yes. Hemos, a joule hemos goede maar vaart aan mijn grote was tussen het alles. Mooi. Als je dat maar doen was. Zie nou de hoog nog in buiten. Dat toen zo niet gaat, dat is al freaking bad. Ah, hemos. Je zou toch rubberen, het is niet gaat het. Ja, guys, maar haar staat me hoog nog weer. Nieuw. Hemos. Alright, but. Verpleegers. Hoe zijn ik de hele verder? Ik kan ook morgen die kede torten. Of al nog ik ga te hard maar in. Door hem zijn ook al zijn is. De hele bit achter zou niet zo te voor. Je wacht. Ah, hemos. Maar het wordt gewoon genoeg. Geloof moet je. Hemos. Ah, dan heb ik een mooi shocker. Taal, begrijp je. Slán het dan eens. Slán. Hemos. Als ze maakt hier te hemos, dan schudden dat. Afhangen voor je sklietje. Ah, jezus, verpleegd. In de feite is er wel maar geen stekers kunnen statues. Urkustja, ik stokjaart krijg van gewetje toe. Hallo, jezus, een gedje met heten. Kom maar. Weet je naar dat ik? Ja, kindje, zo. Fox, zo smash. Dat je hier feite is er wel maar gewoon als het tool doet me. Wat zou ik gaan als van Ingundo? Angela, wat vindt u maar wel? Right. Veel plezier, hemos. Dat je wie man nou die is gewoon moet je me walen, maar goed. Wil tu geiste klom? Dad, is mis de eni nags.
ó go leisceil tu mar ráisní smoile. Tá tá cart John tar isteach. Tá sí seo gimacht. Iad, má si de helé. Níras am gur bétáig ahar Jason, go dtí le fír garid. I náíre. Grad leat amachs maach. Thes man man seo lomsa ach nó a deanna go rách ruéirí. Se de ní. An cart fágad, ní bhhainn se leat. Ach tá cinint na rosaí fiúhain cirvé Jason. Nach cinnte go rá, an nu léim sí seach sa leab leis chéidir leag sí súil ar léim. Bhfuil tú go fáil garín haicníisnar bail? Níl. Bhí me le bóla le coppla car in gáile le deocha, níl an nún orm inis. Right, so bhil be me sibant get dá. Tá Susie a gompar. Tá sam. A chan ní tusan trénar bháinna chodal in annach le. Na mi chéimlíart mar bailó me sé genúr fear díras gur chodal siad in annach le agus an tinní bheith sí anrá gur tusan tair. Jesus a haig! Mo i ggéar a bealach amach a se nú nachhfuil. Nílam, tá an rála. Rála le inín Daniel me grachlin. Se? Tá ní múide gur tusa ar an fáiste sin choriban. Kintas me ahar an fáiste. Cé eile? Sin ní cheist nach í? Cad a charáid. Hanna. Leag as a ginál sin cainte. Bích massa tar nos, fed at frigá leat. Best bhfuil ún na pósta. Bhí me dearmad breanú ra fáinnear. Ná habar am gúil tú ag ligins na máide le sró. Get a ceiste lei sin? Well, híle godórach túris go bhar sinseiricha rud mar sin fao deara. Is tuairis gur nuachta me. Ní chuir mo láidir steach a síl páirsta a daoine eile. Well, ar náin ní gáin fáinne bheirí le fearfhéici. Caige siar an is leir dal tá an ballón. Ach, Angela, caige má job a grast. Ai, Olangela. Chamachad nach chud iscríte go háin te mí ar a réon leathainte. Grámchríú. Ní thora me cena le dí nes a maith le. Angela, dólaid. Bhil tá sé náma go thug tú drónóstí fa seo a tar an Johnny dí fan máil san ihe. Ní má appalta iad eile maith. All right, you're not real open in it. Tá na éiteo hiúil go hefran. Haig, can bháin le. Sin oldaí. A bhail. All right, can bháin le ach sin méid. Bhil féfil. Bhil is farhaid a farmúdeal. Fága mu a friggin Paul seo. Tar ná an feibne an henning gan bheith taintir steach an achan seo ar taige agus dathir sa. Ní éitoch me sé imimecht agus rudí ágal mar seo le dad. A céad fómsa, níl me sé géir a bhain seo. Tás am ach ní éitoch me sé imimecht. Ach níl de achar cain leat fiú. Cén má bheith fannacht tart? Le súl gan nachró sé intin. Cai me gach éirecht an aine seo adran a réiteach. Céad is bheith leat a dhéanana? Ní le sam. Branna, bhí rudí go má idir me héana dad a gcónaí. Níl mid cos a leat agus le taig. Agus chuann sé isteach go mór orm nuair nachfuil mid a cainte chéile. Hello, hey, was hila go tú chuar muile díiste? Se, chuide foca me sa bailú mar ní léon le sin sach sóbal am gan díra. Haig, a bhí sé cechuú. A mu se chu díireach le drú. Háin, beidir bhaid. Ha? A bhí calháin a chuí Jesús. Ha? Beidir bhaid, come on. Come on, go, come on, wacht. Hello. Well, tá sé chumá hagam héan bóthar bhúla freisin. Come here, yeah, well, Laura's came here. I got either to start my penalty show for sure. That's here, is it? Oh, well, all right, Marcy. Cótaigh. Jimmy Shagal, sémas bháilinn sin coppla bomtein. Ar a mínis. Bhil caige siar agus bhuiligí bóthar, na níl me se go le. Díomh is féidir le fallach mar atá sibh le go dog mé bhór namnacha agus seolta le badal. Cadí mu téit, me se Angela dhéarain is lom héananig mar céile té an éid seo.
an sarsin túna ní réon. Lara mé leat go nóméid bhil an daile leis na customary a dús. Hanna agus seola. Emma seoige an nachbeag an ras na rúm. Anna agus seola le hell. Vince de Borca, príomhráid baile ras na rúm. Hello, Una. Anna agus seola le hell. Una? Danam is de cheola. Tá go má cen tanna tarm. Príomhráid baile ras na rúm. Anna agus seola le hell. Padar auch an éile. Ardíhann ras na rúm. Ní chreidim go seo táú dom cin dhéine mé. Na habrige be gart. Anna agus seola le hell. Danam is de cheola. Tá mé tuairt fel lámh dit, mar a dúir tú de anam is de cheola am gaha méthú, a ddigann tú? Tá mé dat ráháil mar gur hepar danam agus seola a thuirt de gáda tar éis uairnta dúnamh agus tú an atramh cadúnathe tar éis tráhanna. Ní gáit éí a rá mar na mí leat féin é, ach éon rud a déann tú tóg for síos a scríbhin é agus is féidir úsáid mar fineise. Ompi cart le hell. Míhall mac gilhríide, bailchéin an spidil. Gur maithagad